Apa meli togog saat bujang gitu. Kata cek, cek. Kata yang cicit. Kata yang cicit, lem. Berpikir tak ibu jenang itu. Ada pikir. Itu dia jenang yo. Yén yo ngelah kurenan, sing ngidang madiman jak kurenan. Ah, dia tu. Mungkin yo malu nyaplok tu. Yo madiman. Man. Sugut kawan. Nah, nama tu ni? Ing oyong i Panji kan. Oyong Panji. Jangan ngono kan boleh. Oyong. Oh, jangan ngono. Dia kemudian takon dia malu gitu. Maksudnya itu kan? Sing kéngkén. Ah. Ini bener banget ini, Pak. Ah, marah Kang Ayah. Kawan orang Ayah. Ini takon, yang bisa nih yang gini potong ya. Ayah, ya dia pasti Wayan. Hah? Pasti Wayan. Wayan, oh, Jawa. Asal di Bali itu yang Wayan gitu. Iya kan? Wayan gedé. Ah, Wayan gedé. Menawa gedé kan itu Wayan. Nah, aku itu aku bisa libak, libak begini gitu. Ini Wayan apa? Gedé apa butuh nih? Gedé, gedé. Oh, kata anak murah. Ah, menjadi gedé kan ya. Ayah. Apa tulisan? Ayah bela lawah. Woi. Bela lawah, ayah ke puri. Bela lawah. Bela lawah. Apa lah? Bela lawah, tukang hebat ya gitu. Cicit tidak mau Yawan. Liak. Ada dari seken ya bisa ngebat takon lagi kan. Jadi yang ke sini, potong gede, jadi yang mebat, ini dosa yang liu ji ya, nih. Biasa. Lah biasa aja gede. Biasa. Telung tali ngejok céléng di tiang biasa. Telung tali ya? Telung tali. Telung tali ukur. Aja di tiang. Aja di tiang. Ah. Wih, kekeng ya. Tali ini dibuka ketap sik. Ah. Dibatis ketap sik. Betul. Dibungut ketap sik. Kan telung tali. Apa yang bisa telung tali? Jok céléng telung tali. Telung tali? Ini rumus baru nih. Ah. Mani besok liané, mani ngejok céléng, dah pada dasar. Man. Ya telung tali siu. Mungkin ngejok céléng telung tali. Iya, Rin. Di tiang nih, dah. Man, mata beli lek kan buku beli sebab-sebab kebiasaan beli kena nang apa yo. Aja nih gini potong nih telung tali nyidang ngejok céléng di tiang. Telung tali? Tahu. Ini sakit. Ini jangan ada beli eh. Malu jangan ada. Bikin caranya yo. Bungutnya tegul sik. Oh. Batu itu dibuka tegul besik. Ane dori tegul besik. Dadiang besik, tatanan tali ini buka di tengah jadi sisi. Iya. Bawa dulu tali itu. Ah. Untuk itu bisa nih. Mirip ada kebiasaan lain. Bisa le ngelawar setiap ada karya yang saya ngelawar. Tiap ada gaya yang lawar. Anu udah ngelawar. Cocok pada dia. Lawar apa? Lawar tuh jenisnya ada telu. Telu. Telu jenisnya. Telu. Sesuai dengan karya. Biasanya kan men ada karya, ada Astiti Dewa Bawa, Acarya Dewa Bawa, sih gitu namanya. Oh iya. Kata nak kene jeneng mesti kemudian. Oh, ya, apa ora ya? Oh, artinya. Kengken raga menyuguh wong Ida Pranda sulinge. Artinya atur itu nak lingsir. Lingsir. Kengken raga pejabat teko. Ya, ada pejabat. Ada gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil, dan seterusnya, Pak Camat, Lurah. Kengken masyarakat. Harus raga ngelah telu kita akan lawar. Lah, kita telu. Lu. Apa ada lawar kita telu apa? Nomor satu. Lawar Betara. Oi. Lawar Betara. Niki iki pada lawar Betara. Aman raga kalau modal kan. Kunjung ae suci. Anu Betara lawar Betara ada. Aluh, iya ngai lawar Betara. Lawar Betara. Oh. Betara, kan aja Betara lawar. Berarti Betara lawar kan, bos sing ada. Betara ada loh. Betara lawar. Lawar Betara. Ane nomor dua. Ane nomor dua, lawar pejabat. Ini lawar pejabat. Spesial. Maksudnya? Bahasa jani premium. Premium. Oh, ke Pertamina laku anu. Man lawar premium mereka harus ke Pertamina malu kengken kita. Premium nu paling wong pejabat tau. Ya benar lah kalau dibalik kan mesti lawar premium. Ya lawar. Di gumi ini beliak, gumi turis tapi ngomong masih ada turis apa main sama dengan Iban, sama apa ya? Iban mah ketawa sama pendingin ya. Ini nomor telu, nomor telu apa lawar iki? Lawar pejabat itu. Iya, lawar pejabat. Spesial, beliu. Beliu. Beliu bak. Oh. Ikut bedik. Ikut bedik. dadi lanang. Aduh, ya. Sing dadi lanang. Sing dadi bakal. Sing dadi bakal. Ya, sing ya. Mawinan sing dadi lanang. Dadi lanang. Pejabat kan ia melinggih. Ah, negak. Ngamang jauh. Iya, iya, nih. Sing cocok, ya angon panitia. Ya. Pengerti ya nyangkalné teka kén kal mulih, termasuk kal matiné tawangin ya. Tawangin. Ah. Begitu ya orang itu ya. Ah. Nomor telu. Nomor telu. Lawan rakyat. Oh, lawan rakyat. Yén selevel lawan rakyat tuh. Halo. Ah, oke. Ah, jukut ulun buah anak, anak, aduh, tadi pesing nanggo, aduh, tadi pesing aduh, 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 cuma nabio. Jak, aduh, aduh, cuma uya, jak. Oh, Bang. Ah. Ya? Ya, kan daun sotong, ya, daun sotong. Rakyat. Ah. Nistang, isan kan iya anu penguap. Sing yang nistang nak pangaluh ada itu. Iya ngalih penguap pang liu, kalau ting mang nasi pang betik lah gitu. Ilmu tayo tadi ilmu. Ilmu irit ada itu. Ilmu irit tadi ilmu ini. Ya harus latihan dulu pandemi. Ya, yang gitu, gitu telah itu bisa. Gitu aja. Apa kebiasaan tuh? Tani cuma ngerti, yo nyok nganggeh baca yo gitu. Oh, dadi belawa, Bli. Itu dadi belawa. Dadi pengayah mangku, taén. Eh, mangku. Pengayah. Oh, pengayah. Apa jemak gaya? Oh, iya mangku. Oh, iya. Ayo mangku dalem, péh demen ati ya. Mangku dalem, man santun micin, lunas, sari man 10%. Man, aja ngayah. Iya, Mas Sari. Man, icén lunas sari. Tuh demen nih. Tuh demen ati ya. Anu sing demen nih. Sing demen nih. Jak sing taén kiyo. Sing taén kiyo. Di dalem dia ngoyong. Terus sing yang sing di dalem. Mana di dalem kan apa lo? Di tengah ya. Tuh. Sisi ang rekam jadi ini kan pemain ke sisi. Ke sisi, bukan. Jadi wong bener main ke sisi. Ah. Tangan mekedek. Ah. Sing ada di tulisan nilai. Ada. Pengibur, Dik, ini. Ada, jadi dulu, kalau sudah ngibur, ya. Ngibur. Apa aja bisa, woi. Apa aja bisa nih gitu. Kalau buat aja bisa, mending buat aja. Begitu, begitu. Jadi, raga begending tuh kamunya nak senang gitu dah. Ah. Bang, saya raga begending untuk nak alih-alih. Mawin cara jadi nunas ijo, mending Betara, bakat ke Betara ijo. Terutama ibu-ibu kok, kan, berarti. Oh, nak kan ibu-ibu paling duyuh. Asal kok ibu-ibu udah lah, jangan dah. Menek turun, menek turun. Aten cikal motor. Udah, itu motor ya, Cak. Saya menjelaskan lagu nukal gendeng. Oke, ya, Cak. Oke, oke. Ada aja nak motor, ya, mau kawan ini nggak apa-apa gitu. Ini barang begendeng. Nah, saya ngerti apa kata itu. Ini ada lagu lu, asal kok lagu tuh Jelapang. Jelapang. Kusuang. Jelapang, Kusuang, demen kok ibu-ibu. Oh, iya, wong ibu, nak enak, lihatnya si nanti orang itu. Nah, ada lagu Jelapang Kusuang, ya, beli. Nak mayatnya sing nanti sing ngortang nek jorok-jorok gitu. Nih, Bas Leonan curiga, kena sing muda. Aman. Anu, terus, anu, yang negatif, kan, otak. Otak ini negatif. Nah, itu yang bawa penggawa aja gitu. Celepang, celepang, emok kita. Pesuang, pesuang, apang jan. Apa? Celepang, celepang, emok kita. Pesuang, pesuang, apang jan. Nanti ben celep tuh, kan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, apang jan. Celepang, pesuang. Mati-mati dicelep pesuang. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, apang jan. Celepang, pesuang. Oh. Cang, iso ngendeng gitu. Masalah ngendeng. Ngendeng apa? Tahu ahli artinya tuh? Artin, ada artin ngendeng. Ini pegawean ibu-ibu, eh. Man. Ngendeng ulah tipat, Bang, di nawang. Ulah tipat. Celepang, pesuang, celepang, pesuang. Bang Dadi, kamu bungkul, eh. Karena musuh meton, eh, penyanyi adung. Saling salah isi, salah isi. Iman. Iman tuyung. Mengeng, iman. Ada sambung nih, tuh. Iraga manyama cara ngulatin tipat, pang sing saut melahang nyelepang. Ini celep. Itu pang sing saut saja ngulat tipat, pang sing saut. Iya, nyau nyelepang kan ben demo. Iya, demo. Oh, sing. Sing. Bang Dadi, Jin. Pas. Berarti di pas. Ibu-ibu masih laga itu. Begitu. Ada melablab, ada makukus, berarti tunas aku mah. Tunas sama mertua. Sane kaurip berarti ngawak jelapang pesuang. Otak lén ya iya tuh. Jadi harus kolaborasi, jak gamel nih, jak tengah, kena mengenai sama. Boleh, iya, iya, boleh, iya. Ini hasilnya kali pertama ngatur 50. Bagi dulu setahun. Para bisa mengkebon tegak, serta tenaga di Madura. Jadi kincing yen bakat kumpulan, seperti tangka pengantar. Yo, yo. Kalih demen, kalih demen diadu. Kalih liang, kalih liang di sana. Wow, kalih demen. Main, main deh, main deh. Kalih demen diadu. Kalih liang, kalih liang di sana. Artinya jangan. Halo, Loren. Halo. Artinya gini. Ulian ciprai luang tiban sing ada manggung, beng mati kae. Bang Taen mengenai musik ini gaman lah. Artinya maksud. Ini gaman artinya gini tuh. Nggak mati ini. Iya, saya lagu sing ngawang. Ada waktu. Ada. Ngalih atau ngalih. Ngalih demen, diadung ya. Oh, diadung. Dia ngalih demen. Dia ngalih demen. Saya jarang beli di li ini ngalih. Cili, Mas. Ngalih demen diadung, ya, beli nawa. Ngalih demen diadung. Men beli menyamo, mesemeton, raya kanti. Men sing beli adung. Kucing batu, kucing. Sing demen beli. Ading diadung, raga ngalih demen. Oh, yang banyak adung, banyak adung, adung. Demen, ading. Pati jalan, jalan. Ayah, kami lah, nambah jalan kene.